If remove pain and back keep 柔道整復師、鍼灸師、理学療法士、整体師などのセラピストの方は NAORU の公式 LINE をご登録ください。セラピストがより成長するための情報を登録者限定で配信しております。今なら公式 LINE に登録するとこのスペシャルなプレゼントが。ご登録は概要欄から。さあということで今回はですねモルドバに来ました。2回目ですね。そうですね。しかも今年2回目だと思います。そして今回はですねホリスティックのオイル2日間とジョイント2日間で合計4日あるんですけど、今日はですね一部ピラティスもやってほしいということで、前回最後の方にピラティスをマットでやったらなんかすごい人気だったみたいで、もう今回 4,5 人ぐらい集まってくれてて、そこでピラティスもやってほしいってことだったんで、その雰囲気も見せつつオイルテクニックも見せつつという感じで、毎回ありがたいことに次から次にいろんな国で紹介が起こったりするんで、海外でセミナーしてみたいとか、海外の人と交流深めたいっていう人はですねぜひ一緒にやっていきたいなと思うので、公式 LINE 概要欄に貼ってますのでチェックをしてください。早速やっていこうと思いますので、皆さん最後までぜひ見ていいねを押してください。今すぐいいねを押してください。お願いします。 Self introduction and company introduction, please translate. Start demonstration after that practice. Demonstration practice. So everyone, do you have pain point or sore spot? For example, neck pain, shoulder pain, knee pain. Do you have? Okay. First, oil top. Okay. Catch, control, ankle joint, stretch, knee joint, stretch. Stretch. This is warming up. Stretch. Next, catch calf. This point, like this. Center, inside, outside. For example, this is only relaxation. If remove pain, like this or like this. Yeah. Center 3 times, little bit like this inside. Завтра каждый со своим полотенцем должен прийти, чтобы всем хватило. Галя, я должна это снять, это было где-то уже. Да. Это соревноваться, видно. Мне неудобно, что он высокий. Да, высокий. ついに日本全国世界で採用募集開始します。NAORUに興味があるという方はぜひ概要欄からお問い合わせください。Which type? Sway back or flat back? So she is sway back because blue is center line. Он проверил ее, это ее. Okay, pair, two pair. First, rolling. Rolling is backbone check. I show everyone. So catch. This is space and back. Come back. Very easy. So this is start position. Same space. Keep. Start position. Keep. Slowly. Start. Stop. This is 2. Next 3. Pam. 3 touch. 3 раза дотрагиваемся. And back. 3. Okay. 4. Четвертое. Like this. Straight. Like this. And like this. 1, 2, 3, 4. Okay, pair. Practice. First catch. Up. Goodbye everyone. Like this. Keep.
Okay, okay, okay. One more, like this. Okay, super, super. Level 2, inside, catch. And back, back, back. Keep. Keep. Come back. Come back. Like this, pam, pam, pam. Back. Воздухе, все время назад. Yeah. Forward, straight, back. И назад. Yes. Держишься за ноги Yes. назад, давайте. Okay, this is rolling. Next, Pilates. This muscle. Like this. Вверх. And outside 10 times. 10 раз. After that, opposite side 10 times. И в обратную сторону 10 раз. Одна плоскость обе ноги, чтобы были перед тем, как... No. Yes. Да. На уровне колена. Да, и работаем не так, мы работаем ногой. Yes. Next, same muscle. One side up. Straight, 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 maximum. And back, back, back. Yes, 10 times. 10 раз. 1. Раз. Now. 2. Knee straight. 3, 8, 9, 10. Okay. Next. Next. Start position. Стартовая позиция. Like this. Touch, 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 touch. Yes, yes. I forgot the number. 1, 2, 3, 8, 9. Okay. Next. 1 point up, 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 up. 1 point up, 1 point up, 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 up. Slowly, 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 slowly back. Practice. Yes. 5 times. 5 раз. Why not? Next, up. Next, like this. Up. Next, a lot of customer like this. Back muscle is start position. Up. И поднимаем таз вверх. 2, 3, 4, 5. Next, one side up. One side up. Same. 10 seconds. 10 seconds. 1, 3, 4, 5. Relax. And up and side. 10 seconds. Yes. Делаем круг. Yes. Back is important. Next, little bit up, little bit up, and little bit back, and Назад. don't move pelvic. Не двигаем тазом. Up, up, up. Вверх, вверх, вверх. Ankle joint, stretch, down, down, down. It's straight, straight. Ровно. И держим ногу чуть вверх и назад. Даем назад. Don't move. Yes. No. Straight. 終わりましたね。ついにモルトバセミナー。終わりました。どうでしたか？最後のこの別れがね、寂しくなりますね。確かに。もうたくまも写真撮って写真撮ってみたいな感じで4カ国目にもなると人気上がってきますね。いや、そうですね。嬉しいことに。今回実は3名がルーマニアから来てくれてたんですね。アゼルバイジャンの時はトルコから来てくれてたりとか、今回モルドバではルーマニアの方が来てくれたり、そこからまたルーマニアでもやってよみたいな、そういう紹介が起こるっていうのは本当ね、ありがたいことです。より満足されてるってことですもんね。そうです。で、今回はね、動画にもあると思いますが、ピラティスとかもね、新しく追加してやりました。盛り上がりましたね。だいぶみんな汗かいて楽しんでましたね。英語も良くないんですけど、磨きながら世界的に交流をできて、みんなにですね、楽しんでもらえる、NAORUのテクニックいいなって思ってもらえるように、僕も精進していきたいなと思うんで、一緒に皆さん頑張っていきましょう。次はですね、ロシアに行ってまいります。賛否両論ありますが、そこで働かれている方はね、全く関係ないと思うので、全力でサポートしていきたいなと思います。では、NEXT country。バイバイ。
ありがとう